Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala at kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maybug dang masiralub. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangat mu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maybug yang lumbug king dine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung Mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Iyabe tala pu keng banal a misa reng makatuking intensyones. Kapasalamatan para kari Alanigue and Torno family, Amelita D. Ballecer, Conrado or Doktor Conrado Ballecer, Josefina Ricafort, Qui and Pitang Narciso children, Manolo and Perlita Lopez and family, Joan Marty and Maribeth Lopez, Leonilo Villanueva and family, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Five Sister Manansala family, Apolonia Bathan Valencia, Myla Valencia Palma and family, Mona Lisa Valencia de Leon and family, Marino and Leonola Yabut, Noro and Lynn Garcia, Arlene, Ariel and Matt Saldana, Mike Manalastas, Chrissy, Marie, Celine, Viray family, Saldana family, Nino Garcia and family, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Manusig family, Ariel Policarpio, Maria Cecilia Policarpio, Amiel Gabriel Guevara, Jade Nicole Guevara. Enriquez and Tanueco family, Nano and Endo family, Mon Arcilia, May Sunido and family, Agnes Malyari and family, Emmy Isiwata, Remedios Deyang and family. Para king kapanganakan da ri Norma de la Cruz, Marcela Santos. Para king sariling kapagnasan da ri Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosiang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Somalio and family, Josefina Ricafort, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Aimee Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Justa M. de las Alas, Femi Santos and family, Reynaldo and Emmy Santos, Adoracion M. Caringal and family, Emerita M. Vino and family, Edric Frey Cruz, Jose C. Balboa, Priscilla Manalo, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Marilo Esguerra, Aurora Dungca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Carlos Daniel S. Dungao, Vicky Aguilar and family, William Aguilar, Boy and Neth Dungca, Maria and Gracia Saito, Nolan, Kevin Sakuma, Ellen Garcia and family, Remy and Arsenia Bacal, Jose Lorenzo Roman, Chelsea May Gomez, Salazar family, Aldrin Granda, Joel, Rowena, Gabriel, Colleen and Aiden Coronel, Ed and Lou Paras, Bong and Mel Granda, Chris, Leia and Leanne Jacoby, Mylene Paredes and family, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Sengengati family, May Sunido, Joan Santos, Nelia Santos and family. Para king malagwang kapaldanan da ri Macbeth Torno, Edith Mercado, Marian Elmida, Coltman, M. Matthews, Valencia Makiba Morga, Esmeraldo Tiglao, Reynaldo Pagio, Florentino Aison, Erin Chamson, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Emeline Parker, Annabel Manalese Garcia, Kochi Tamagawa, Aileen Edura, Benjamin Sanchez, Irene Sonchanco, Maria Loretta Sonchanco and family, Regino Cortez, Jennifer Evangelista, Marietta Eugenio, Gregorio Tubo, Daisy Castro, Angel Eugenio, Conchita Fabian, Irene Sochanco, Francis Adviento, Frankie Adviento, Z Yamer Adviento. Para king safe travel da ri Nikki, Rico, Gabriel and company. Pangadi tala man pu deng kaladua da ri Vicky Manalili, Apolonia Lacsina, Jesus Ricafort, Fortunato Lacsina, Ramon Ricafort Jr., Jesse Lacsina, Ramon Ricafort Sr., Felisa Lacsina, Purificacion Ricafort, Nestor Lacsamana, Jose and Candelaria Jose, Esmeraldo Francisco, Adeline Ricafort, Francisco Yusi, Monsignor Norberto Coronel, Constancio Escolastica, Lucia Dean, Lucia David, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Romel Hiosa, Jonas Pagio, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Eric John Hiosa, Luis and Pitang Narciso, Ricky Lagman, Nenita Calaguas, Sergio Salvador, Boy Francisco, Peter Bungay Jr., Pedro Bungay, Rufino Santos, Mariano Atienza, Teofila Atienza, Marino Magtoto, Julieta Atienza, Engineer Jose Mangiliman, Armando Mercado, Geraldo Mangiliman, Romeo Caringal, Helen Garcia, Agida Maximo, Erlinda Conete, Shirley Conete, Renato Morga, Leticia Passion Tuazon, Avelino David, Sani Cunanan, Prima Pineda, Elano Auba, Nelda Salvaña, Reynaldo Rosales, Elvira M. Pusung, Teresita Pantino, Angelina Prisano, Paulo Pantino, Tito Saldi, Justin Yutuk, Isidro Vicente, Patrick Jonas de Guzman, Sofronio Simbahan, Evelyn Simbahan, Marilyn Benaventura, Rolando Lyron, Senor de Chavez, Elino de Chavez, Anastasio Luna, Senen Luna, Derek de Chavez, Darwin Gregoria Badillo, Rosalina, Jose Henson Sr., Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia Giao, Ignacio Giao, Nicanora Vargas, Melanie Mirasol, Juan Mirasol, Corazon Mirasol, Leonardo and Avelina de Jesus, Luisito and Larry de Jesus, Angel and Ines Tanueco, Gina Sicat Manalese, Francisco Manalese, Arsenio Bacal, Melanio Garcia, Petrosino Garcia, Erlinda Cordel, Ofelia Gregory, Rodolfo Pamintuan Sr., Expeditos Zamora Sr., Expeditos Zamora Jr., Leticia Zamora, Federica Pamintuan, Alexander Pamintuan, Onadona Danganan, Orlando Dizon, Francisco Lansang, Milagros Lansang, Angelina Lansang, Lourdes Lansang, Carmelita Pamintuan, Fernan Pamintuan, Elena Santiago, Jesus Santiago, Bienvenido Tuazon, Peter Concebido, Omey Nava, Francisco and Modesta Granda, Generoso and Corazon Paras, Eduardo and Eselita Giao, Rosa Aquino, Erasto Aquino Sr., Masaji Yoshida, Bong Dungca, Dionisia Pedro Sunido, Josefa Leon Dirit, Rolando Chico, Lilia Rivera, Pablito Yalong, at ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni i Reverend Father Rafael de la Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, sala ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, ing kekatang ebanghelyo ngeni, damdaman tamu ing pangaaus da reng atlu kareng apostol, i Simon Pedro, i Juan, at i Santiago. At itamu ngan, meyaus tamu alagad na ning Ginu. At mananasanang lalu tang maging tapat keng pamanungkit tamu kaya. Antimo pamagsadya tamu, ganakan tala pamusyan deng meging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Yakas tang miyagnanagnan ning kapanisyan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan, uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santu, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Aduan mi keka king kasalpantayanan at lugud, O Ibpa, ing lingapan me ing pamilya mung makatipun ngeni keti. King kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamaisip, e mu mo beligdan, alang luwang e mu pilisan, alang tulang e mu pinsinan. Kapamilatan da ring panalangin nang Jesus, ding kanuanan a mipangaku karing alang aliwang panaligan nune mu ing Dios, tirian da ke sana karing kalam ning kayarian mu banua, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ikit ke ing Ginu kanitang banua ning pangamate ning Aring Uzia. Makalukluk ya king keyang tronung matas. Mitmu ya ing mabilug a templu karing kayabe na. Makatalakad lang makapadurut keya ring anam a milalablab a lelangan. Ngara king metung at metung, "Banal, banal, banal, banal ya ing Ginung mayupaya, mitmu ya ing yatu king kekang ligaya." Mengayugun la ring pundasyun na ning templu, uli ning masikan dang siwala, at mikatwan yang asuk ing templu. Kanita sinabi ku, "Ala na kung kapanayan, makalunus ku, uling makasalanan la ring labi ku, at uling manuknangan ku, libutan da ring taung mangarinat a labi. Ngeni, ikit ke karing sarili kung mata ing Ari, ing Ginung mayupaya." Kanita, sinulapo yang papunta kanaku ing metung karing lelangan. Magdala yang baya a kinua na king altar king kapamilatan ning metung a sipit. Tigkilan na ing labi ku king baya at ngana, "Tigkilan mu na iti ring kekang labi, ala na kang dewa ka ngeni, at mipatawaran na la ring kasalanan mu." Kaybat na nita, dimdam ke ing siwala Ginu, ngana, "Ninu ing itubud ku? Ninu ing maging kekaming talapagligtas?" Ngakung mekibat, "Aku pu, itubud yu ku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing banal a templu mu, duku ku at purian ing kekang lagyu. Pepakilala mu king sablang bage, makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, mismung sikanan mu yang pigkalub mu kanaku. Ding sablang ari ning mabilug a yatu, purian da ka, O Ginu, uling dimdam do ring pangaku mu, at karelang idalit ing depat mu, at ing degulan ning lagyu mu. Liligtas mu ku kapamilatan ning upaya mu, tutuparan mu sablang pangaku mu. Ing alang kupas a lugud mu, O Ginu, alang kayangganan. Ing bage pigmulan mu, keka mu namang iganap. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, ngeni buri kung ipaganaka kekayu ing mayap a balita a penaral ku kekayu, a keko namang tinggap. At ngeni, tatalakaran nang matibe ning kekayung kasalpantayanan. Ita ya ing ebanghelyu, ing aral nang panaral ku kekayu. Iligtas na ko ning ebanghelyu, nung manatili kong sasalpantaya, nung ali, muling alang kabaldugan ing kekong pamanyalpantaya. Linipat ku kekayu ing kanakung tinggap a binang maulaga. I Kristo, mete ya para king kasalanan tamu, antimo ing mababasa king kasulatan. King mikutkut ya at sinumbling mebie king katlung aldo. Agpang mu rin king mababasa king kasulatan, king pepakit ya kang Pedro, kaybat karing 12 apostol. Pepakit ya namang makapamisan karing maygit 500 a alagad, anggang ngeni mabie la pa ring dakal. At ding mapilan, mete na la. Pepakit ya kang Santiago, at kaybat karing sablang apostol. King katataulian, pepakit ya namang kanaku, lipat ning aku, makayaliwa ku pangabait. Nung wari sa, mibait kung e oras. Uling aku, pekamatanding dili karing sablang apostol. E ku man karapat-dapat mayaus apostol, uling ligalig ke ing iglesia ning Dios. Dapot king kapamilatan ning grasya ning Dios, makanyan ku ngeni, at ing grasya a pigkalub na kanaku, e mayalang bunga. Uling megobra kung maygit pa karing aliwang apostol. Ita, e ku sariling dapat, nune ing grasya ning Dios, ya ing megobrang kayabe ku. Uli na niti, ibat man kanaku o karing aliwa, iti ya ing panaral mi ngan, iti ya naman ing paniwalan yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Tara, tuki kayu kanaku, ngana ning Ginu, at gawan da kayung magliligo karing tau. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Makatalakad ya misan i Jesus king pampang ning dagat ning Genesaret. At penikuanan da ring tau ing milapit la kaya, ban makiramdam king amanu ning Dios. Ikit nong makasadsad king pampang ding aduang bangka. Sinsad do reti ring manasan ban linisan do ring karelang lambat. Sinake i Jesus king metung kareting bangka, itang kang Simon, at inawad na kang Simon king ilaut neng bagya king pampang. Linukluk i Jesus king bangka at tiru no ring dakal a tau. Kayari nang migsalita, ngana kang Simon, "Ilaut me pang bagya ing bangka king malalam, at yatsa yu la ring kekong lambat, ba kong makarakap asan." "Maestro," nganang mekibat Simon, "kebukas na ke pung miyatsang lambat, dapot e ke mekarakap nanu man. Makanyan man, nung iti yang utus mu, yatsa ko ring lambat." Inatsa no ring lambat at misnal a karakal ding arakap dang asan, at halus masira na la mu ring karelang lambat. Inya sinyalan da la ring kayabe na aliwang king bangka, ban lumapit la at sumaup karela. Linapit la at seke ro ring asan karing adua rang bangka. Halus mitityab la ring bangka king pangakatmu ra. Inyang ikit nang Simon Pedro iting mepalyari, siniklod ya arapan nang Jesus at ngana, "Lumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." I Simon at ing kayabe na, mengapamulala la king keraklan ding asan a karelang arakap. Makanyan la naman mengapamulala ri Santiago at Juan, anak nang Zebedeo, at kayabe nang Simon. Nganang Jesus kang Simon, "E ka tatakut, manibat ngeni maging magliligo ka kareng tau." Ginuyud do ring king mamala ring bangka ra. Likuan da ing sabla-sabla at tinuki la kang Jesus. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Deng pung masambit lang alagad ampong apostol king kekatang ebanghelyo, i Simon Pedro, i Juan ampo i Santiago, anak nang Zebedeo. Atin pa makakana keni, ana, atin aliwa pa. Makanyan la pu, mengapamulala la ri Simon at Juan, anak nang Zebedeo, at deng aliwang kayabe nang Simon. Siguru itamu reta. Uling meyaus tamu naman. Atlu lang bage reng makakana king kekatang ebanghelyo ngeni, meging karanasan da rening tinuki king Ginu tang Jesucristo, antimong alagad na. Ing mumuna, ikit da ing ganaka nang Jesus karela. Sobra-sobrang ganaka. Isipan mung ala lang arakap kabukas. The following day, ana, yatsa ring kekayung lambat, ana nang Jesus. Siguru i Simon Pedro, mengapamulala ya. Ninu ini, ana? Kabukas kaming magliligo, ala keng arakap. At sabian na kekami, ing yatsa mi la ring kekaming lambat. At memintu ya, at nung karakal deng arakap da, ana ne ne, matitsab ne ing bangka. Aku pu sane ku kareng bangka, e. Uling midistinu ku kareng king Macabebe ampong Masantol ampo Sasmuan. Dakal pung bangka ken. Mas makatakut la reng bangka king kai, king Sasmuan. Bakit? Ala lang katig, balu yu reng katig. Detang keraklan didinan lang kwayan. Safe la reta, reng king Sasmuan, ala la pu. Anya pin deng biasang kawe, gagalgal la. Balamu, lulubug ing bangka. Ing bangka kasi pang merakal la reng deng sasake, mapalyaring lungub ing danum. Ne? Balamu makanyan pu keni, sinobra la karakal deng asan. Ha? At alus lulubug la reng ing bangka da, anya pin kinawa la pang saup karetang aliwang magliligo. Mapalyaring ikai, deng anak nang Zebedeo, Santiago ampo i Juan. At ini pin, ikit da ing ganaka ning Dios karela. Siyempre, kabiayan yan, ne? Magliligo la, ing karelang kabiayan, na makanyan ya, na ing aralang arakap a asan. Yang minta ke pu king tikita kung chaplain deng Australian la, Australian Filipino. Tikita ku ling nabalu. No, libre naman e. Ninu mung e tuki ne. Libre nge gana-gana. O yan, ha. Pero ing pamangan ali. Nya pin, nung nukarin meganap ini, ketang lugal a ita, ita ausan dang Sea of Galilee. Atin pung restaurant karin. Ada, among bisa ko mangan keni, bakit? Atin la pung se-serve keni, ana. Ausan deng The Feast of Saint Peter. O. Linawe ke pang makanyan. Ba, e tilapia ini aku. Tilapia ya pu. Yung kutang ke nung magkanu ing metung a tilapia. $30 to $35 US. Ba, $30 to $35. Kata, depende keng dagul na. Mangan na kung sandwich aku. Magkanu ing $35? Times 50, magkanu ita? Mahigit 1,000 na. Almost two. Almost 2,000. Ikayu nang mangan tilapia, yaku. Sawa-sawa kung tilapia keni king kaya ku. Keni king Angeles. Metung ya kareng murang diling tilapia. Makanyan na. Siguru, makayabe no reng tilapia ketang ikwa da. The goodness of God. Na itang ikit da na maganaka ing Dios. Na, ining mumuna, ne? Palage ku pu, itamu mu naman, tinuki tamung Ginu uling ikit tamu ing ganaka ning Dios keng kekatamung bie. E ku balu neng last Sunday yata, atin kung sinabing tau, Attorney Severino Santos, karin king San Luis. Neng Domingo ita. No? Meging Parish Council Coordinator ya pu. Oneng kakai. Oneng kasipag. Basta tatlu mu ing pupuntalan na, pisamban, obra, ampo karela. Siguradung akit me, nung alayu, puntalan de pisamban, akit de, mag-obra, dinan nanu mung obra. Abugadu ya. Misan kitnang ke, aku, ka-dedicated mu keng obra, parati ka keng pisamban. Aku. Megumpisa pu yan yang mig-first communion kami, ana. Bakit aku? Pepakanan da kaming metung a ebun ampong aduang pandasal, ana. O iti ing umpisa ning kakung pamagsilbi, ana. Bakit aku? Maragul pung bage kanaku ita, ne. Isip-isipan tamu ita. Aduang pandasal ampong ebun, nanu kakwenta-kwenta nita. Pero kaya, ikit ne ing goodness of God. Kapamilatan da retang mig-donate kanita, keng karelang first communion. Manibat kanita pu, e na ku meko keng pisamban, ana. Itang makanyan na. So, the goodness of God. Na? Kakadua, itang sinabi nang Pedro, "Dumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." Nanu kaya buri nang sabian nini? "Dumayu ka kanaku, mako ka, dumayu ka, uling tau kung palpikasala." Balu yu, tunggal dita ki Simon Pedro, akakilala ne ing Ginu, milalapit ya king Ginu. Ing tutu na nini, ing kabanalan, uling milalapit ka keng Dios, dakal ka akakit kasalanan king kekang sarili. Ini buri nang sabian nini. Kung toro milalapit ka keng Dios, kung toro ababalu mu, ing pangailiwa mu, ampo ing panga-Dios na ning Dios, ing kayang kabanalan. Nya pin potang milalapit tamu keng Dios, mas dakal a kasalanan a akakit tamu. Baliktad ya pu. Deng taung marayu keng Dios, ala lang akit a kasalanan keng sarili da. Kaya masanting ing examination ini of conscience. Kasi deng aliwang magsilbi keng Dios, o kaya keng pisamban, deng kai ating makanyan e. Balada ku, komo magsilbi la keng Dios, ala nong kasalanan. Igit ing akakit tamu potang malapit ta keng Dios. The experience of Peter, makanyan ya pu. Nyang dimdam na keng sarili na, na milalapit ya keng Dios, "Dumayu ka kanaku, ana. Tau kung palpikasala." Iti ing buri nang sabian. Ha? Tau kung palpikasala. Anya pin, iti ing karelang meging karanasan dening disipulu na ning Ginu. Karelang experience na akit da ing karelang unworthiness, unworthy la to be disciples of the Lord. Ing kakatlu, ana, the last part na ning ebanghelyo tamu. Kaybat nang sinabi na ning Ginu, "E ko tatakut, manibat ngeni, maging magliligo kayu kareng tau. You'll become fishers of men." Itang last part, at likwan da ing sabla-sabla at tinuki la kang Jesus. Kaybat dang aranasan ing ganakan na ning Dios. Kaybat dang aranasan ing kabanalan na ning Dios, ing karelang palpikasala. Karin da likwan ing sabla-sabla, tinuki la king Ginu. Uling ikit da na ing maulagang dili keng bie da wa pin ing Dios. Ing likwan da, e naman marok ing bangka o manasan, ing kabiayan. Walya, e na sabian marok ini. Ing sabian na nini, ating mas maulaga king bie da, at ikit da itang maulaga nga ita. Wa pin ing Ginu tang Jesucristo. Keng aliwang passage keng Bible, dening Zebedeo, anak nang Zebedeo. Likuan da ing sabla-sabla na, apo i tatang da ne. Makayabe i tatang. Wa. Ita pu. Sana itamu naman, makasadya tamung itabili ing bage-bage at una taya ing Ginu keng bie tamu. Sana maging tune tang alagad na ning Ginu. Sana damdaman tamu keng aldo-aldo tang pamibie-bie ing ganaka na ning Dios keng bie tamu. Keraklan pu ing ganaka ning Dios. Akit tamu kareng aliwang kapatad tamu ing ganaka na ning Dios. Dimdam ku pa mu na keng bagyu, keng Odette, na milyari balu tamu, nukarin, ne, keng South. Ikit ku na, atin kung kilala, dakal a sinaup karin. Makapagbulala ing sinaup na. Akaya keng sarili ku, kaganakan na ning Dios. Uling ing ganakan ning Dios, mayakit ya kekatamu. Antimurin, sana, istung milalapit tamu king Ginu, ababalu taya, lakwas tamung akakit ding mialiwang kakulangan tamu keng bie. At sana mu naman, parati yang mumuna keng bie tamu ing Ginu tang Jesucristo, bayu ing sabla-sablang bage keng bie tamu. Talakad ko pu ngeni at pasiag tamu kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Dios, ing banal na ning Ginu, king metung sikloban, para karing anggang talapamalita ning Ebanghelyo, ngatang sumabi, Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Tamu ngan. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding sablang mekaramdam king mayap a balita, a paniwalan da iti king kabilugan dang pusu, makapakirake la king kasalpantayanan a ila mismu tinggap da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding milakuan king sablang mitagulaling karing karelang sarili king pamanuki king Ginu, mikasikanan la lub mipahayag king mensahe ning Dios king nanumang panaun. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding sira lub a apostol ngeni, a megobrang aldo't bengi, alang tagumpe, e ra pisawili, nune sindu rang sasalbag ing amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding labis a obra at mapagal tang apostol, a ring karelang kawan, binalang maragul at masakit lingapan. Ilele ra ing karelang takut at manakit lang sapat a saup karing karelang tauan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban itamu man at ding sabla tang komunidad, tanggapan da ing karelang misyun a ibat king Ginu, at maging talapamalita la king amanu at king dapat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu ming kekaming Dios, panuanan mu ring anggang talapamalita ring ebanghelyo at agyagan mu ring sablang tau king kekang lugud, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, maningkakut keka ing daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu sanang iting tinape at alak a binie mu para pamangan mi keti king yatu, maging sakramentu ne ning bie ming alang angga, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan tamu ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Tinatag me ing kekang Iglesia, a ding sablang apostol, ilang meging pundasyun at talasaup king pamanatili nang alang kapupusan. Anting tanda na keti king yatu ing alang angga mung kabanalan at atin ing mabie ebanghelyo ban damdaman da ring sablang tau. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, dahil makiabe lang tuknang mabie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalan pu mi. Pabanal mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinuha ne ing tinape, pepasalamat ya keka, ing pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinuha ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamuan, kaming asanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, nipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, O Ibpa, sa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, mamiganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa la at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, at gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, makayabe ning Nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, ing purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, gagawan ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, king mangga man king alang angga. Timung pamilya ning Dios, manalangin ta king patangan karing amanung tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Kasapan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu, masaba balikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan. Agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni mikakanametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Nya ing Kordero ning Dios, milako king kasalanan ning yatu, mapalad ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin laban king Omicron variant. O malugud ming Ibpa, king pamikatawan nang tau ning bugtung mung Anak, ipaganaka mu kekami ing abe ra ka, ing e kami magdili-dili, abe ra ka, iti ing pagmulan ning kekaming sikanan lub at tepangan. Ing e na kami dapat tumakud, kabud na salasalikut, at e na mikimut. Abe ra ka, bang pakayanan ing pusan mi king bie, lalu na king panaun a e kami pa mekapibangun king kabiayan, pauli ning pandemyang dintang. Ngening makaambang ne namang mikalat king bayu nang lupa anting Omicron, abe ra ka. Karing taung alang sawang sasaup at lilingap, karing miriritkan. Lalu na ring kekaming frontliners king pangkalusugan at aliwa ming pamangailangan. Panandaman mi sana ing abe ra ka king kooperasyon at pamakisanmetung ding kekaldan, lalu na king pamagpabakuna, king pamanupad karing tuntunan kaingatan, at bie pamanalangin. Aduan mi iti king lagyu nang Jesus, Dios at Tubusal mi, kayabe mi. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagkuluban mu keng dake king metung a tinape at metung a kalis, at gagawan mu keng metung kang Kristo. Saupan mu keng magdalang kaligtasan at tula king mabilug a yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne met king kapayapan at king lugud na ning Ginu tamu. Salamat king Dios. Mayap a aldo pu kekongan.